Kablaw kada kayo kakabsat. Iti nagan ni Apo Kristo, itud ko iti kablaw kada kayo, iti amin kada kayo magdungdungag iti daytoy nga records tayo manen. Kawawid ko magapu iti tiyagaw tublay, naawisak nga agkasaba iti daytoy naladingit nga urnong iti pamilya iti Tondo gapus ti panakatay iti membro iti pamilya ni Sir Lloyd Tondo. Pribilehyo nga naitud kaniak kan nawayanak nga may kasaba iti sao ti Dios. And imbatik piman isuda lang tatay ta masapul met nga gawid ta ada dagiti pakanon nga tarakan. Nga magyaman ak ti nga tiyempo madanong ko dagiti kakabsat iti Liberty Baptist Church ijay mamamok dagiti kakadwa nga papastor kastamat dagiti umili ijay ni makibtutak nga madandanon gayam iti sao iti Apo ijay dagiti records tayo mismo dagiti kakadwa ijay ket bagada piman nga salamat launay sikagayam di buyan mi iti record ket salamat ta inmay ka. Itud ko iti kablaw kada kayo dita uray peman iti naliday nga urnong iti barangay tayo gapus iti pamilya paset iti pamilya nga adata nga mabanbantayan. Ni Apo iti mangdanon iti liliwa kada kayo ken panang itud iti kasapulan nyo dita nga na iti tiyempo iti panakaidulin iti bangkay ni Sir Lloyd Tondo. Uray iti pamilyana idandanon ko iti condolence kada kayo. Iti daytoy nga tiyempo nareksyon iti riknak ta dagitoy nga tattao nga nadanon ket dagitoy iti kakadwa nga intalek ti Apo. Kunak kada kayo iti Biblia, ti awag ti Biblia kanyada ministro iti Dios, soldado iti Dios. Ket iti daytoy nga tiyempo nga makita iti daytoy nga kadwa nga ministro iti Dios, espada iti Dios iti nasyon tayo nga matukol malpas ti serbisyonan iti daga. Dakkel nga palagip iti biag ken uray peman ti panakausar manen ken panangisigurado iti kararwa tayo nga ada tayo ken ni Kristo. Taawan sa baling nga kasayatan nga isimpad iti daga no hanla nga iti panangisigurado nga ada ka ken ni Kristo Jesus. Nga tinalek mo isuna nga nagbabawi ka ti basol mo. Nga nurumtang mo ti tiyempo ket alaan ni Apo iti biag mo nakasigurado nga mapan ka iti presensya na. Kakalpas ken nairanamot lang iti dagiti adu nga resulta iti election tayo tinapalabas. Ket anya kay ngarudan, kaselang garudan ti mapasama kada tayo. Dahil iti may nga dalam tayo iti daytoy nga rabi concerning iti responsibilidad tayo nga anak iti Apo iti gobyerno tayo. Ada ti responsibilidad tayo nga naibilin ket masapul nga takderan tayo met hanlang nga ituneg ti simbahan, hanlang nga ti uneg iti balbalay, komunidad uray pay man iti responsibilidad tayo iti gobyerno tayo. Iti 1 Timothy chapter 2 verse 1. Verse 1 ingana ti 8. Daytoy iti maysa nga karit kada tayo iti adipan iti Dios ni Apostol Pablo concerning iti responsibilidad dagiti anak ti Dios iti leaders ta. Laglagi pa nyo iti konteksto na daytoy iti panawon nga iti leader ditoy ket ni Nero, ni King Nero ket ammo tayo ti kaistorya ni Nero. Daytoy nagadu ti papatay na nga Kristiyano ken no may panggep iti Kristiyano ipatpakilo na daytoy ket araramiden na isuda nga torch, human torch iti gardin na nga wagpasyar isuna ti rabi sindian da dagitoy nga Kristiyano bukbukan da ti gasolina ket sindian da isuda iti plaza nga pagpasyaran ni Nero nga nakalaboy si isuna. So daytoy iti panahon nga apay no kastoy iti leader ti mabaling nga pinaka the best nga advice tatak ti agreeability tayo lang pipiyapay nga agreeability tayo ti gobyerno tayo. Namhaan nga kasi ti advice ni Apostol Pablo kadagiti anak ti Dios. Kinagpayson na hanga kasya iti dapat nga ikakasta ti anak ti Dios. Numan hantay kay kayat iti gobyerno tayo, hantay matilmon, hantay man nga inbuto si suda, adda ti responsibilidad tayo nga masapol ipakita tayo met para iti Apo. Nga aramidan tayo tadagita nga posisyon nga naited kanyada, naadal tayo ti Roma chapter 13 nga nagtao di ti Dios di ay.
Anya nga rod ti obligasyon tayo. Kuna ni Pablo, amo ka nagrigat tayo nga ramidan nyo dita Efeso. Kakaruta patpatayon na dagiti Kristiyano kan iti gobyerno yo nga nagsagsinlaw na nga haan nga nalimpyo iti panangituray kan ada iti unfairness iti Kristiyano. Namuray no kanang mga dati unfairness kan cruelty nga mapaspasamak dagiti anak ti Dios ada iti responsibilidad yo kanyada. Umuna, I exhort therefore nga rod ited ko iti karit kada kayo kakabsat nga umuna ti amin ikararagan nyo. Idawatan nyo, ikararagan nyo. Idanan nyo ti sangwanan iti Diyos, agyaman kayo. Ti amin nga tao, nga maidawat ko iti panagkararag, iti tunggal maysa kada tayo, masilig kayo ti sangwanan iti Diyos, kada kayo, para kada iti amin nga tao. So the first nga mention dito, it is for all men, nga in-encourage na Apostol Pablo, nga tikas tatayo ko mawalbalin, mabalbalin ko at ikararagan ti amin nga tao nga awan labas na. Ingay-ngayon tayo, iti prayer list tayo, iti tunggal maysa. Then pagdanon di verse 2, in-categorize na ini maysang area nga ingay-ngayon nyo. Nga hanyo kung mga labsan na itimot nga area ti tao. Idi chimpu dagiti apostol kagurgura dagiti opisyalis idi. Adu dagiti opisyalis idi nga kagurgura da matitian anak ti Dios. Ket dagiti daduma, traidor, dagiti daduma nga Hudyo nga agserserbi iti Roman government, kagurgura dagiti tax collectors, panangkita dagiti Hudyo kanyada ket traidor iti tribo. Nam kunan ni Apostol Pablo, dagiti ari nga dagitoy ken ti amin nga adda turay. Ingayon tayo suda. In mention na dagiti tao, grupo iti tao nga masapul nga ingayon tayo nga ikararagan. Malaksid yung verse 1, iti intiro nga tao, ikararagan tayo suda, kastamat dati area iti government tayo, nga da di otoridad, tapno maidalan dati nga natal na, kana dati kapya kada tayo, nga nadyusan, kan nalintag iti panangituray da, kan sinsiro dati panagserbida. Dati may isang ikararagan tayo kanyada, dagiti government tayo. Haan na nga in-encourage iti rebuild ita, haan na nga encourage iti panag-awol or kuna tayo kat strike dita, but kuna ti so ti apo tidawdawat kada kayo kat ito under ti government ni Roma ni iti Roman Empire nga idadawulo ni Nero nga patpatay na dagiti Kristiyano. Please, dagiti tao nga dagito under ti government masapul nga ikararagan tayo suda tapno maidalan dati nga nasayat. Dagito nga dagiti office iti government haan tayo man nakakayat dagito ta kurap kaduan nga adagiti posisyon nga day kat kurap karod agpakpakasyak nga haan yung nga lablabsan isuda nga ikararagan. Napatagdamat iti sangwanan iti Dios tapno maidaulo da iti nasyon tayo iti nadyusan ken napasnak ti panagsurod ang awan iti lawok na nga kalukan. Dahiti nga banag, di verse 3, aping aramidan tayo dito nga banag. Gapos ta makayayo ti sangwanan iti Dios. Nga ingayon tayo dagiti tao, nga dagiti iti government tayo, nga lagipan tayo suda, imbis nga reklamo tayo, kanyada ikararagan tayo suda, ta makayayo ti sangwanan iti Apo diay. Iti sangwanan ni Apo Dios ken mangisalakan tayo, referring to Jesus Christ nga na-address nga Dios ken mangisalakan. This is good and acceptable. So makita tayo iti sao iti Apo ket makita tayo iti panagsabmitar iti importansya iti gobyerno nga uri no kasta dayta gobyerno yu ikararagan yu suda. Gapusta iti sangwanan iti Dios makayayo diay. Laglagipon nyo diay. And in verse 4 kuna na laglagipon nyo uri dayto Dios kan mangisalakan nga dayto katarigagay na nga dagito nga tao the word nga all men to be saved. The word tayo verse 1 it is referring generally to all. The word nga all is referring to the whole world. And pagkatapos na usarmanan the all the verse 2 referring to the government. Pagkatapos the verse 4 na-mention man yung word nga all men which is
referring ijay sarsaritaan na ijay ket dagitoy government nga uray ti Dios dagitoy nga tattao ti gobyerno kahit namet kanada iti panggap na nga isalakan dagitoy. Inindicate na nga uray dagitoy nga tattao nga kagurguray nga opisyalis adamat ti panggap iti Dios nga maisalakan kanyada. Isu nga dagiti may sangingay-ngay nyo. Kararagan nyo hanlang nga ti sirip ti panangidaulo, hanlang nga iti kaltal na tapno mayat kan agbiag tayo kan nalintag ti panangidaulo. Uray mo ti panakaisalakan da ingay-ngayon tayo. Taada dagiti tattao ditoy, ada dagiti tattao ditoy office nga dagitoy nga naisagana nga kayat iti Dios kan pinanggap iti Dios nga isalakan. Isu nga no kita dito no i-disattach mo da iti word nga all nga ditoy nga agbalin lang independent verse sarsaritaan na ti universal, right? No i-attach mo iti bersikulo kan chapter nga ditoy iti mo makita nga diti all men iti verse 4 is referring iti kunatayo nga to the government people nga uray ti Dios kat adamat iti insagana iti Dios nga may salakan dagiti nga tattao nga kagurguray. Dito ti pangkitaan tayo nga haan nga umanay nga no i-define mo diti all nga deta kat apang kati Greek kat ibatamon iti konteksto. Masapol nga mapan kati Greek nam iti pinaka the best nga mag-define iti terms tayo kat i-define tayo dagiti words nga dagiti under iti context nga basbasan tayo. Tano ko na tayo nga word by word kat Greek latan nga i-disattach tayo iti context na ti mapasamak agbalin nga eisegesis or out of context. And in the context nga diay the verse 1 is referring to the entire human race. And in verse 2, it is referring to the people in the government. And verse 4, all men mananausa, referring nga uray ti Dios. Dagiti tao nga government nga nyo kay kayat nga makikita. Kapusta parparigatan na kayo. Adamot ti plano ni Apo Dios kanya da nga adatin sagana na nga maisalakan kanya. Da isu nga kararagan nyo isu da. Tapno mangagda, madanon dati minsay, tapno maisalakan namat. And uray dagiti hintil, uray dagiti Hudyo, agpakpakasya kada kayo, awan sa baling makaisalakan kanya da. Di verse 5, no lang iti may nga Dios, kan may nga mangi dandanon iti tao iti Dios sino diay awan sa balin nohan nga ni Kristo Jesus. Nga isu iti mediator tayo, nga mangirurnos ti relasyon tayo, awanan da duma. Nga isu na tinangited iti bagina para ti all. Anya diti all manan nga ditoy. Is it referring to the general people? No. It is referring the context to iti verse 2, 3, 4 the government. Nga uray ti Dios nga ditoy inted namat iti biag na dagiti kagurguray nga tattao nga dagitoy. Nga iti grupo ti tao nga dagitoy nga kagurguray. Ada iti insagana ni Apo Dios nga inted na iti panakaisalakan na nga maisalakan to dagiti nga tattao di usto nga insagana na nga tiyempo. Isu nga kuna tayo nga iti usto nga tiyempo maisalakan met isuda. In testimonya na iti kayap na daytoy ti rason nga nagbalin na ka mga kasaba kanaeban na kang apostol nga mangdanon dagiti hintil iti pambati nga tiamu tayo di hanga napili data awan tinapili kanya da nga naisalakan. Isuda kat amin dagita kat pagsungurot ti impyerno namdakkel gay makamali. Uray gayam dagiti Gentiles nga dagitoy. Referring nga dagiti Gentiles nga dagitoy, sarsaritaan na uray dagiti Gentile governments nga dagiti nga kagurgura tayo. Nga haan nga umanamong kada tayo, nga ti panangkita tayo kat mapanda ti impyerno, adamat gayam ti panggap ni Apo Dios kanyada. So nga pakpakasya kada kadyo verse 8, I will therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. So that is the encouragement. That is the focus iti dati verse. I think one of the verse nga mami-misinterpret kat dati verse nga dito gapusta madis-disattach dati verses ag sabali iti explanasyon ag relay tayo man iti Greek words tayo nam relying the word itself the Greek nga original word nga haan mo nga i-consider the context agbalin lata nga mistake. Isu nga di pinaka the best ito'y while we go iti verses nga dagitoy and birukan tayo iti kuna tayo nga Greek word na
Laglagi po nyo hanyo nga disatas di context tapno accurate nga usto iti panag-explikar. Kasla iti verse nga ito nga ma-refer misuse kanhan nga usto ti explanation nagapusta madit-detach iti daduma nga verses dati verse nga ito. So sapay kumakapsat dati ti mission tayo tata nalpasan ti eleksyon. Nalpasan iti dagiti panaka-recognize panaka-proklama iti adu nga paset iti opisyalis iti nasyon tayo ti sumaruno ta nga namidan tayo ti kararagan ni Suda gapusta adumat kanyada ada dagiti tattao iti tangasaad iti offices nga naisagana nga maisalakan nga isagana ni Apo nga danunon tayo iti mensahe iti ebanghelyo ken kararagan tayo ken madanon dagiti nga tattao dagiti mensahero na. God bless and good night. Ni Apo Diyos ti mangited ti na kada tayo ti dating rabi. God bless.